E ta un hecho konosí ku muchanan no por, òf eigenlijk ni muchanan so, pero tur hende, ora bo tin hamber bo no por produsí bon. I na skol sigur sigur e muchanan yònki nos a ripará i nos a tende di e mayo e e leerkrachtennan ku ora e muchanan bai ku hamber nan no ta nan no ta siña bon. Dus nos ta kontento ku dor di e programa aki tòg nos ta proveé den un nesesidat pa nan. E programa a kuminsá na 2001 i esei tabata eigenlijk a base di un un programa ku nos a wak na televishon di di who, World Health Organization, ku tabata papia over di programanan pa duna muchanan kuminda. I nos a kumins'é na hospital, mi tabata traha na e tempu ei, el a wòrdu organisá komo un proyekto komunitario di hospital, di mi departamento den hospital. Esei ta na 2001, nos a manda un enkuesta na tur e skolnan básiko i nos a puntra nan kuantu mucha ta bai skol sin desayuno. I 12 skol a reakshoná i nan a raportá 138 mucha. Wèl, nos a pensa, oke, ta bon, nos por kuminsá ku e kantidat di mucha ei. I nos a hasi esei i el a krese masha lihe mes. Mi ta kere dentro di un aña i mei asina ya nos tabata na riba 300 mucha. E kantidat a pik na durante i nèt òf laga nos bisa nèt despues di e pandemia di covid. I pero awor el a el a stabilisá. Despues di covid nos a subi te 850 mucha i awor nos ta na ongeveer 760 mucha ku ta haña nan desayuno tur dia. Manera mi di el a el a krese eksplosivamente, dus na dado momento nos no por a handle e mas. Antes den kuminsamentu e kushina di hospital tabata traha tur e e sandwichnan i e shofèrnan tabata entregá nan na e skolnan. Pero el a krese, krese i na dado momento nos a haña nos, pa hasi un long story short, nos a dividí e isla den tres sekshon. Un ta pariba di brug, e otro ta pabou di brug, laga nos bisa nort, i pabou di brug sùit. I pabou di brug nort ta Santa Cruz Paradera Nort i e parti sùit ta Dakota Oranjestad Madiki. Dus asina nos tin tres sekshon. I den e sektornan ei kada kada sektor ta wòrdu hasi dor di un cater un empresa ku ta hasi catering i nan ta traha e sandwichnan pa nos awor. Pasobra nan por handle e volumen pasobra nan ta hasi tin un di nan ta hasi 180 i piko kasi 190 otro ta hasi 200 i Pariba di brug ta hasta 250 mucha. Dus ta ta hopi e ta hopi pa un pa voluntarionan so hasié. Dus asina nos ta skohe pa esei i nos ta paga e hendenan ki pa hasi e trabou pa nos. Pa kuminsá mi ta kere e responsabilidat pa alimentashon di e muchanan ta serka e mayornan mes. Ok, dus mi kier a pidi tur mayor pensa riba bo yu, e ta pa su futuro, un mucha bon nutri ta bai presta mehor na skol i esei ta bai ta benefisiá su futuro. I i si e skol, laga nos bisa e mucha no tin modo, a nos t'ei. Nos t'ei pa yuda nan. Nos ta haña tur e muchanan nan nòmber, no nòmber pasobra nan ta, pa nos nan ta anónimo, pero nos ta haña e kantidatnan for di e skolnan mes. E maestronan ta na skol ku e mucha henter dia, dus nan sa kua mucha por i kual no por aforde, pasobra nos no ke tampoko pa hende bai abusá, no, i bai haña breakfast por miéntras ku nan mes por por aforde. Dus e skol ta hasi screening i i si ban bisa si bo konosé un hende ku ku òf un mucha ku ta tin nesesidat i por ta e mayor e e maestronan no a ripar'é, bai na e skol bisa e maestronan wak tal mucha, nan ta tuma kontak ku nos i anos ta zòrg pa e mucha haña su breakfast tur dia.